Wah, gila sih, ini lagi ngedrop banget ya. Internet gue lagi ngedrop parah banget ini. Kita mana camp? Mana sih ganti itu gimana sih? Menara Astral mingguan. Great Plains besok aja dah. Menara Astral dulu. This is a piece of cake. Ya lupa lagi amunisi gue tinggal dikit. Kampret, kampret. Oh, di lift ada amunisi ya. Kita ambil dulu. The interior of the Astral Tower is filled with thick poisonous gas, and the place is crawling with aggressive zombies. Explore this floor carefully to find a way to get rid of the gas. If you find contaminated crystals, destroy them at once. Can't beat a good bullet to the brain. Now, go search the next room. We need to make sure the entire area is safe. First floor is secure. Well done. Go to the elevator room and regroup. The mission isn't over yet. This is a piece of cake. Sotoy lu. Piece of cake. Langsung ke 8 aja. Cake. This is a piece of cake. Kalau mau yang susah lawan helikopter. Mau lu lawan helikopter. This poisonous gas seems to have made the zombies more evolved and aggressive. Watch out for these special zombies. Over here. Speak of the devil. That big guy looks pretty angry. Don't let your guard down. This is a piece of cake. The elevator room supplies are ready. Come back to reload and rest up. This is a piece of cake. This is a piece of cake. Du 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 du. I'm sorry. Just as I suspected, the one you saw earlier isn't the only Leave it to zombie in me. the building. You're heading towards a powerful heat source. Keep your wits about you. cake. This is a piece of cake. Wah, ini susah ini. 14, Kak. Harus 14, Kak, minimal. Kita tes ya. Apakah berdamage apa enggak? Wah, enggak. Enggak ada damage-nya, anjir. Sekali kena skill meninggoy. Awas. Apaan, damage gue cuman 30, critical cuman 60. Satu kali kena skill langsung mokat ini. Buset, 400. Damage gue cuma 60, anjir. This is a piece of cake. This is a piece of cake. Oh dear, ada hewannya lagi. Kampret. Duh, kampret, gua mau isi peluru dulu, kampret. Lari, lari, lari. This is a piece of cake. Ya salam. Meninggoy dah gua. Buset. Buset. Susah, bro. Kagak mati-mati, anjir. Gimana ini? Buset, sekali kena 300. This is a piece of cake. Sekarat lagi gua. Ya, meninggoy anjir. Meninggoy, meninggoy. Salah jalan mentok jalan gua. Nggak kuat damage gua. Powernya kejauhan jadi kena damage-nya dikit banget.